Helo pawb. Da iawn. Mae'r ochr yma ar stafell bach mwy effron o'r ochr yma ar stafell. Come on, guys. Bore da pawb. Pawb yna. Oh, yes. Fel pŵar fel ti'n teimlo os ti'n athro neu athrawes, ie? Dyna sut mae'n teimlo. Yr unig amser ti'n teimlo in control o pethau, ie? Lot o nods yma. Bore da pawb. Gobeithio bod pawb yn iawn. Gobeithio bod pawb yn mwynhau y penwythnos braf. Da ni'n cael, mae'n lyflu dydi dod at yn gilydd eto ar fore Sul. Diwedd wythnos, dechrau wythnos, be bynnag da chi eisiau cyfri fo fel. A just addoli efo'n gilydd. Dyna, da ni am wneud bore yma. Mae yna griw reit fach yn y capel, achos bod hi'n wylio, mae'n siŵr y pobl i ffwrdd. So os da chi i ffwrdd ac yn gwylio, helo. Gobeithio bod chi'n joio'ch gwylio. Meddyliwch amdano ni lle fyna gyda chi. A os da chi'n gwylio adre fel arfer, croeso cynnes hefyd. So fydden ni'n clywed gan dad, nhw'n eich ymlaen arwel i chi. Peidiwch i gael o'n dad, fysa hynna'n weird. Ond cyn hynna, da ni'n mynd i addoli efo'n gilydd. Ond cyn i ni ganu, dwi jyst eisiau darllen chydig o adnodau sydd yn cysylltu efo'r gan gyntaf. Ac dwi'n darllen o Exodus, a dwi'n mynd i darllen allan o, a maen nhw'n gobeithio'n dod i fynd ar y sgrin, so dwi'n mynd i darllen allan o Exodus. A da ni yn penod 19, ni jyst angen checio fy hun o fanna. Penod 19, a dwi'n mynd i fod yn darllen o adnod 17 ymlaen. Dyma Moses yn arwain y bobl allan o'r gwersyll i gyfarfod Duw, a dyma nhw'n sefyll wrth droed y mynydd. Roedd mwg yn gorchuddio mynydd Sinai am fod yr arglwydd wedi dod i lawr arno mewn tân. Roedd mwg yn codi ohono fel mwg o ffwrnais fawr, ac roedd y mynydd yn crynu drwyddo. Roedd sŵn y corn hwrdd yn uwch ac yn uwch, drwy'r adeg. Roedd Moses yn siarad, a llais Duw yn ateb yn glir. Ac y rheswm nes i ddewis yr adnod yna oedd, mae jyst yn enghraifft rili arbennig o y nefoedd yn torri mewn i'r ddaear, Duw yn dod lawr i'r ddaear. Ac jyst, da ni'n gweld nerth a pŵer Duw yma lle mae'n deud bod yr mynydd yn crynu drwyddo pan mae Duw yn dod i lawr, pan mae llais Duw yn siarad, mae'r mynydd yn crynu. Ac yn y gan gyntaf yma rwan, can gyfarwydd iawn i chi gyd, yn yr ail bennill, mae'n deud, mae'n gwisgo golau pur, mae'n treidio'r tywyll dir sy'n crynu'n sŵn ei lais, yn crynu yn sŵn ei lais. A da ni'n anghofio weithiau, neu dwi o leia, yn anghofio be di mawredd Duw, pa mor fawr ydi Duw. A dwi'n medru cael mor distracted efo'r stwff sy'n mynd ymlaen yng nghwmpas i yn lle hoelio'n sylw ar mawredd Duw. A dyna da ni eisiau sort of trio wneud bore yma gobeithio ydi dod i le lle da ni'n sylweddoli pwy ydi Duw go iawn ac yn addoli fo efo bob dim sydd gennym ni. So, da ni'n mynd i ganu tair can, teimlwch yn rhydd ista fel ydych chi angen, os ydych chi eisiau ista. Ond os ydych chi gyd yn codi efo fi, yno ni ganu'r gan gyntaf. Mae'n chwarae'r un peth yma. Ie, dwi'n siŵr bod ni. Sori pawb. Bach o technical difficulty. Be? Cute, ie. Sori pawb. Pause for effect. Are we in the key of G? Yndan? Yes. Yeah. Okay. Da ni ddim yn chwarae'r un peth. Da ni ddim yn chwarae'r un peth, Na. Nathan. Ti di mynd yn ôl lawr? By me, sorry. Sori pawb. Reita. To be, cyn i ni ddechrau, dwi jyst yn mynd i gweddio, actually. Achos oedd hynna'n disaster. O Dduw, da ni diolch i ti bod ni'n cael cyfle i ddod o dy flaen di bore yma. A does na moch sut mae'r cerddoriaeth yn mynd, sut os di pethau'n fler, da ni'n medru dod at ti yn blerwch. Os di hwnna'n flerwch efo'r cerddoriaeth, os di hwnna'n flerwch yn calon ni ar hyn o bryd, da ni'n diolch i ti bod ni'n cael dod at ti fel ydyn ni. So ni di baratoi'n calonau ni rwan, helpa ni hoelio'n sylw arna ti, helpa ni i sylweddoli'r hyn sgyn ti ar ein cyfer ni. Da ni'n gwyddio hyn yn enw pwerus Iesu. Amen. Take 2. Yes. Ddylswn ni just cancel gwasanaeth, dechrau eto, a diolch byth i digwydd na. Iawn, let's go.
ysblander brenin mawr sy'n ei wydd, gadewch I lawenhau, gadewch I lawenhau. Mae'n gwisgo golau pyr, mae'n treidio'r tywyll dir sy'n crynu sŵn ei lais, yn crynu sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, cenwch Ffrwd mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fe saif oes I oes, mewn grym teyrnas yn ddoeth, o'r dechrau a hyd byth, o'r dechrau a hyd byth. Yn drin dod ef yw'r tad, y mab ar ysbryd glân, y llew ar oen yn un, y llew ar oen yn un. Mor fawr yw ein Duw, cenwch Ffrwd mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr. Mor fawr yw ein Duw, cenwch Ffrwd mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw'r uchafyd, Ti sy'n haeddu'n mawl I gyd, ac fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw'r uchaf. Enw'r uchafyd, Ti sy'n haeddu'n mawl I gyd, ac fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch Ffrwd mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Mol ar yw'r fe naid I, a ddolaf y sancta I ddyn. Gydam nerth I gyd, fe naid I, a ddolaf y sancta I ddyn. Gwyd yr hael diwrnod newydd wawriau, mae'n amser canu dy gan o Dduw, beth bynnag a ddaw, yr hyn fydd ar fy llwybr. Rhoras I ganu wrth i'r machlud ddod.
ar yw'r fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Gyda'm nerth i gyd, fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Gyfoeth gras a llyd mor ara, o enw mawr a thyner o chael, dy holl ddaion i rwyf am fyw eithfoli. Mae 10,000 achos yn fy nghymell mlaen. Mol ar yw'r fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Gyda'm nerth i gyd, fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Dydd pan fo nerth yn pallu, y diwedd aw boi mewn hyn neu fraw, fy enaid a gan y dyfoliant di derfyn. 10,000 blwydd ac am byth ger dy fron. Mol ar yw'r fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Gyda'm nerth i gyd, fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Mol ar yw'r fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Gyda'm nerth i gyd, fy naid i, a ddolaf y sanctau ddyn. Ia, Dduw, dyna da ni isio wneud bore yma. Da ni isio addoli ti efo nerth i gyd. Da ni isio rhoi bob dim sydd gennym ni i ti. Os da ni'n teimlo bore yma bod gennym ni ddim lot i roi, da ni isio rhoi hwnna i ti. Os da ni'n teimlo bod gennym ni lot i ddiolch am, da ni isio rhoi hwnna i gyd i ti hefyd. Neud i wneud ni yn bobl diolchgar, neud i wneud ni'n bobl sy'n sylweddoli gymaint da ni'n gael yn bendeithio gan ti. A helpa ni iddo fo fod yn hawdd i'n enaid ni dyfoli di arglwydd. Dyna da ni isio bore yma. Da ni isio bob dim sydd gennym ni fod yn foliant i ti. Amen. Da ni'n mynd i ganu, fel ni'n dweud, un gan arall. A mae hwn chydig bach mwy myfyriol. So, os da chi'n teimlo fel eistedd tra da ni'n canu hwn, teimlwch yn rhydd. Dyna ddim yn broblem o gwbl. Ond ia, nhw'n ni ganu just un gan arall. Mae yna o'r sefri, ti hwnt i bob peth sy'n lle ddawr i'w ddi, holl blant y ffydd i foli Duw. I'r mafe gan o'n gan, yr oen sy'n pyr o'n lan a ddewi gras i'r hai a gred ein prynwr yw. Gwiwch floeddio lleisiau'r nef, ei moliant iddo ef,
efad sei ar clod drwy lysoedd pyr gan lenwyr na. Gogonian sgrym a chlod a nertha diolch fo un har glwy byw ei dair nas wyw daw beth I ben. Ac cartref i'w nawn o flaen yr orsedd cawn ein anrhydeddu gyda chan o galon lan. Ni fydd rindau gryn mwy na dioddef na'r un clwy yr oen yn fi gael ar ei braidd teyrnas awna. Clywch floeddio lleisiau'r nef ei molian sydd o efad sei ar clod drwy lysoedd pyr gan lenwyr nan. Gogonian sgrym a chlod a nertha diolch fo un har glwy byw ei dair nas wyw daw beth I ben. Gogonian sgrym a chlod a nertha diolch fo un har glwy byw ei dair nas wyw daw beth I ben. Ia Dduw, da ni'n diolch I ti bod ni'n addoli Duw bore yma lle dydy deyrnas o byth yn dod I ben. Da ni'n gweld teyrnasoedd a pwera yn y byd yma yn codi ac yn disgyn. Ond Dduw, da ni'n dod at ti bore yma. Duw sy'n teyrnasu a fydd yn teyrnasu am dragwyddoldeb. Ti'n Dduw sydd llawn grym. Ti'n Dduw sydd llawn gogoniant. Ti'n Dduw sy'n heiddi ein clod ni. So diolch I ti am dy bresenoldeb di yma bore yma. Ni di barhau siarad efo ni trwy'r neges. Ni di jyst wneud I hun yn amlwg I ni arglwydd. Amen. Amen. Cymwch seth. Iawn. Wel, diolch am yr addoliad. Falle oedd nhw bits yn fe ddim yn smooth, ond addoliad, ie. A dyn ni'n dod o flaen Duw fel ydyn ni. So, dyn ni'n werthfarogol o'r fraint hynny ac yn diolch iddo fe. Chymod, I Dduw mae'r clod, ddim I bobl. So, Dyw hwnna ddim yn golygu bod ni ddim yn diolch I bobl, ond you get the point, okay? Dyn ni'n deall y point. Be maen nhw'n dweud, pan ydych chi mewn to, stopiwch dyllu, ie? Yes, okay. Iawn. Okay, y coeddiadau, y cyffro, that is, the coeddiadau. So, siwr gewn ni'r sleid ar y sgrin, jyst i'ch atgoffa chi, os ydych chi eisiau rhoi, mae yna ffyrdd I rhoi ar y we, mae yna ffyrdd I rhoi trwy'ch ffôn, neu mae yna blat yn y cefn. Os ydych chi eisiau rhoi, ond dwi ddim ynglyn â'r arian. O ran heddiw, heno, o'n i'n falch I weld y lluniau ar y we, ath noson Ffrwd Byw Caersalem gynta, yn dda iawn wythnos diwetha, dwi'n gobeithio bod yma heno fy hun. So, 6 gloch heno, noson Ffrwd Byw Caersalem. So, cymdeithasu, chydig o gemau. Pwy sy'n neud y gemau heno? Gwion yn neud y gemau heno. So, fydden nhw'n actif. Fydden nhw'n gwion? Okay, maybe. Be? Indoor powerboarding. Okay.
os ydych chi eisiau gwybod pa gemau, mae Gwion wedi cynllunio heno, a wedyn, pwy sy'n rhannu heno? Gwenno'n rhannu heno. So, a oedd yn neis y soffas allan, camddenol, sgwrsio. Gwrando'r hanes bawb, a be mae Duw yn gwneud ni bywydau nhw. So mae hwnna'n werthfawr. So, gret am hynny. So mae hwnna heno rhwng 6 a hanner o'r 7. Dim oedfa, dim rhywbeth wahanol, fwy o gyfle i gymdeithasu ac yn y blaen. Reit, o ran y cyhoeddiadau eraill, o ran, does na ddim cyfarfodydd yn ystod yr wythnos. Dwi'n meddwl bod yna ser bach chwaith. Dwi'n meddwl. Na, oce. So, dim byd blaen yn ystod yr wythnos. Mae hwnna'n cynnwys y grwpiau cymuned, so dim grwpiau cymuned yn ystod yr wythnos hefyd. Jyst i chi gael gwybod, yr wythnos wedyn, wythnos cyntaf mae hefyd, fydd na ddim grŵp cymuned chwaith, oherwydd mae yna gyfarfod arall yma ar y nos Fawrth. Fydd na wahoddiad i bawb. A na i jyst sôn chydig bach am hynny. Mae rai o'n chi'n nabod Anna, merch Magi, a trwy pwyllgor llanw mae Anna'n trefnu am cyfnod o weddi yr wythnos cyntaf yn y cyflawn y Mehefin. Fydd yna rhywbeth ar Zoom ar y nos Lun yn dod o Gaerdydd, ond fyddwn ni'n cysylltio unrhyw le. A wedyn ar nos Fawrth fydd yna amser o weddi ac addoliad yma yng Nghaersalem fydd hefyd yn cael ei ddarlledu i rhai sy'n methu bod yma. So fydd hwnna'n lle'r grwpiau cymuned wythnos nesaf. Sul nesaf fydd Rhys yn Olau Wyliau a Rhys fydd yn pregethu. A dwi'n meddwl bod dwi'n edrych yng nghwmpas, os yna unrhyw un yn gwybod am rhywbeth arall y dylwn ni fod yn cyhoeddi, neb yn awgrymu dim byd, so dyna ni. Reit, so i'r blant sydd yma, sydd yn mynd lawr i'r festri efo Lowri, a nawr di'r amser i fynd. Ond, newn ni weddio gyntaf. Sori, dyna ti gen. Reit, oce, dewch i ni weddio. Arglwydd Dad, dyn ni'n diolch i ti. Dy fod ti'n Dduw sydd yn caru ni, dy fod ti'n Dduw sydd eisiau'n cyffwr ni a'n dysgu ni. A dyn ni'n gwyddio nawr yn arbennig dros yr rhai iengach fydd yn mynd lawr i'r festri. Ni'n gwyddio ni wedi bendithio nhw, a ni wedi bendithio ninne hefyd gyda dy gwmni di Arglwydd. Y byddwn ni'n clywed yr hyn rwy ti eisiau dysgu i ni, y rwy ti eisiau gwasgu ar yn colonnau ni bore yma. Felly bendithia ni oll a tyn ni gyd yn nes at ti. Amen. Iawn. Gret. So newn ni oedi am funud bach. Criw hun sy'n mynd lawr bore yma, so llai o waith trefnu. A neb yn ystafell gefn. O'n i'n meddwl pam oedd... o'n i'n disgwyl gweld llai o bobl yma. Be fydde estate agent dweud? Compact and bijou, ydy'r gynulleidfa bore yma. Be mae bijou yn feddwl? Like a jewel. Wel, hollol yn dyfe. Compact and bijou, dyn ni bore yma. Da iawn. Iawn. Dwi'n addo ar y pwynt yma na i stopio mwydro. Oce, achos jyst llenwi amser dwi ar hyn o bryd. Reit, mi newn ni ddechrau. A newn ni ddechrau efo y darlleniad. Os gewn ni'r darlleniad i fyny ar y sgrin. A heddiw, dyn ni'n troi at llyfr yr actau. Benod gyntaf, adnodau 6 i 11. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo hyd. Arglwydd, ai dyma pryd rwy ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Hwna werth nodi'r cwestiwn yna, dydy. Ateb Iesu oedd, Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi ei threfnu. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny'r awyr o flaen ei llygaid, dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n syllu'r awyr yn edrych arno'n mynd yn sydyn dyma ddau ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei hymyl nhw a dweud, chi, Galileaid, be ydych chi'n ei wneud yma yn syllu i'r awyr?
Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthoch chi. Ond yn union yr un fath ac y gwelsoch e'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. So heddiw, dyn ni'n edrych ar esgyniad Iesu, ac wrth wneud hynny, dyn ni'n agosáu at ddiwedd y gyfres. Dyn ni wedi bod ar gyfres hir yma yng cyfarfod Iesu a profi'r wefr, a'n ddiweddar, dyn ni wedi bod ar rhan o'r gyfres yna sy'n edrych ar bobl yn cyfarfod Iesu ar ôl yr atgyfodiad. A mae hwn yn un o'r, mae digwyddiad ola a deud y gwir, yn dydi tro ola Iesu wedi atgyfodi gyfarfod ar disgyblion. A mae'r stori wedi cael ei sgwennu mewn 2 le. Mae wedi cael ei sgwennu ar ddiwedd Efengyl Luc ac ar ddechrau llyfr yr Actau. A wrth gwrs Luc sydd wedi sgwennu'r ddau, a mae rhyw fath o bont rhwng y ddwy gyfrol yn dydi, chi'n gwybod. A mae'n ddigwyddiad pwysig iawn. Mae'n ddigwyddiad rhyfedd iawn. A dwi'n yn gwybod os nanych chi, o'n i'n meddwl wrth i fi bian, dwi ddim yn siŵr faint o droion dwi wedi clywed pobl yn pregethu ar yr esgyniad. A mae rhaid i fi gyfaddau i chi pan ddath yr rhestr allan efo'r testunau a esgyniad Iesu arwel, o'n i ddim exactly'n thrilled. Achos o'n i'n meddwl, be dwi'n mynd i ddeud ynglyn â hyn. Ond mae Duw yn dda, ac wrth i fi baratoi, mae wedi agor fy llygaid i weld rhai pethau, a dwi'n gobeithio y byddan nhw o fendith i chi wrando yma ac adre y bore yma. A wrth gwrs, un rheswm mae'r stori ni'n chydig bach yn anodd yw bod e'n stori ynglyn â ffarwelio. Mae'n ddiwedd rhywbeth, yn dydi? Mae'n stori ynglyn â ffarwelio. Ac mae'n anodd meddwl am unrhyw beth cadarnhaol neu adeiladol mewn ffarwelio, yn dydi? Mae'n arfer cynrychioli diwedd rhywbeth a tristwch falle, edrych yn ôl falle yn hiraethus ar bethau neu ryw brofiadau yn y gorffennol. Ond, yn y ffarwelio yma, mae yna bethau special iawn. Mae yna bethau bendigedig iawn. A dyna edrych ar 4 peth gyda'n gilydd. Dyma'r 4 pwynt. Dyn ni'n cael ffarwel gwahanol, dyn ni'n cael ffarwel arwyddocaol, ffarwel gobeithiol a ffarwel heriol. So dyna'r 4 pen. So ffarwel gwahanol. Fel o'n i'n deud, dydy ffarwelio ddim yn hawdd, neu di. Mae'n rhywbeth dyn ni gyd wedi gwneud. Mae'n rhywbeth dyn ni gyd yn gorfod gwneud. Mae bywyd yn symud ymlaen, dyn ni'n ffarwelio falle efo ffrindiau ysgol, ffrindiau coleg, cydweithwyr, dyn ni'n ffarwelio efo teulu. A pan dyn ni yn ffarwelio, dyn ni'n medru bod yn drist ac yn anodd, ac ar y gorau mewn rhyw gymysgedd yn dydi, yr chwerw felys yna. Be ddedodd Shakespeare, parting is such sweet sorrow, ynddo fe. Y cymysgedd rhyfedd yna o deimladau weithiau dyn ni'n cael wrth ffarwelio. A weithiau, wrth gwrs, dyn ni'n paratoi ar gyfer ffarwelio. Os dyn ni'n gwybod bod rhywun yn symud neu bod rhywun yn mynd i le gwahanol, dyn ni'n paratoi ar ei gyfer e. Dwi wedi cael llwyth o fwynhad dros y blynyddoedd, dangos yn oedran i arno. Dwi wedi bod i lot o bartis ymddeol, chi'n gwybod? A dych chi'n hel lluniau, a dych chi'n meddwl ni ar amser y gawsoch chi ac yn y blaen. A dych chi'n gallu paratoi. Ond weithiau mae pethau'n digwydd yn does. Mae rhywbeth yn mynd ar yn traws ni, felly bod ni'n gweld rhywun un diwrnod a wedyn mae nhw'n gorfod mynd, mae yna swydd, neu mae yna salwch, neu beth bynnag. A dyn ni'n colli cyswllt efo pobl weithiau yn annisgwyl. Ond yn achos y ffarwelio yma, wrth gwrs, oedd Iesu wedi bod yn paratoi pobl. Oedd wedi deud sawl tro wrth ei ddisgyblion y bydde fe'n marw, ac yn yr ystyr hynny, roedd e wedi paratoi nhw, ond oedd e hefyd wedi sôn y bydde fe'n dod nôl yn fyw. Enghraifft yn Ioan 14, mae'n sôn am y ffaith i fod e'n gadael a bod yr ysbryd glân yn dod, ac mae'n deud amdano hun y bydd e'n mynd i ffwrdd. A mae'n deud y bydd e'n mynd at y tad. Ond mae hwn yn ffarwel gwahanol. A dyn ni'n gweld hynny yn ymateb y disgyblion.
Chymod, dyn ni'n ffindo ffarwelio'n anodd ac weithiau yn drist ac yn y blaen. Ond beth yw ymateb y disgyblion? Wel, os dyn ni'n troi i'r fersiwn o'r hanes sydd yn Efengyl Luc, dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Cafodd ei gymryd i ffwrdd i'r nefoedd ac roedden nhw'n ei addoli. Wedyn, dyma nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem yn llawen a threulio ei hamser i gyd yn y deml yn moli Duw. Dyn ni'n gallu gweld felly bod nhw'n ffarwel gwahanol, doedd e ddim yn ffarwel arferol. A un o'r resymau am hynny yw bod yna arwyddocad iddo fe. Yr ail bwynt felly yw bod e'n ffarwel arwyddocawol. Fel dyn gweud, dyn ni'n medru edrych ar y digwyddiad rhyfedd yma. Dyn ni'n gwybod bod yna rhywbeth pwysig yn digwydd yn fan hyn. Ond beth yw'r pethau pwysig yna? Beth yw'r pethau arwyddocawol yna? Yn gyntaf, mae Iesu mynd yn ôl at y tad. Mae Iesu yn mynd yn ôl at y tad. Dyn ni'n gweld hynny a mae yna ddarlun yn yr hanes o hynny'n digwydd. Achos pan mae Iesu yn cael ei gymryd i fyny, mae yna gwmwl yn dod o'i gwmpas e. Dyma'r geiriau, dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg, a mae hynny'n arwyddocawol. Mae mwg a cwmwl yn aml iawn yn y Beibl yn ddarlun o bresenoldeb Duw. Hynny yw pan nath Rodri ddeud neithiwr bod e'n bwriadu dyfynnu'r adnod yna am Moses a'r cwmwl yn dod lawr ar y mynydd, doedden ni ddim di trafod o gwbl, ond mae hwnna'n un enghraifft nid i mwg, cwmwl, presenoldeb Duw. Mae'n arwyddocawol, achos mae'r cwmwl yn fan hyn yn ddarlun o bresenoldeb Duw. Mae Iesu mynd yn ôl at y tad. Dyn ni'n gwybod yn dydyn yn pennau, mae Iesu, y tad a'r ysbryd lan yn dri yn un. Ond wrth gwrs, pan oedd e ar y ddaear, ddath Iesu oddi wrth y tad. A traw dde ar y ddaear, oedd ei berthynas a'r tad yn gorfod bod yn wahanol i'r undod perffaith yna oedd yn y nefoedd. Ac wrth gwrs ar y groes, am yr unig dro, fe gafodd ei wahanu yn llwyr oddi wrth y tad. A dyn ni'n clywed geiriau ungol Iesu, fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arna fi. Ond nawr, yn yr esgyniad, mae'n mynd yn ôl at y tad. A mae'r undod perffaith yna a gafodd ei golli yn cael ei adfer yn llwyr. Achos yn yr esgyniad, mae yna achos dathlu, achos mae'n dangos yr uno hynny yn glir iawn. Mae'r undod yna oedd mor boenus i Iesu Grist ei golli yn nawr wedi adfer. Mae'n nôl gyda'r tad. Yr ail elfen arwyddocawol yw fod e'n dangos bod y cyfnod yma o waith Iesu wedi dod i ben. Y cyfnod hynny o waith Duw ar y ddaear wedi ei gwblhau. Mae yna rhywbeth, dwi'n gwybod sydd ydych chi o gwmpas y tŷ ac yn ymlaen, ond mae yna rhywbeth boddhaol iawn mewn gorffen rhywbeth, yn does? Mae rhai o'n ni well am ddechrau pethau na i gorffen nhw. Dwi'n gwybod os gewch chi siarad ymysg eich gilydd weithiau, ydych chi'n bobl cychwyn neu ydych chi'n bobl gorffen. Ond mae yna rhywbeth boddhaol iawn am orffen job. Dyn ni'n ei weld yn ein bywydau drwy'r dydd. Eto, dwi'n gwybod, ydych chi'n fans, mae raglenni yn does ar y teledu, neu trwsio tai pobl, neu ail wneud i gardd nhw. Chi'n gwybod? A dim yna lanast, a mae yna waith yn digwydd am yn orffen, a efo Nick Knowles, mae yna rhyw barti ar y diwedd yn does, chi'n gwybod, lle mae pawb yn cael rhyw wydred bach a nibbles yn yr ardd, a mae pawb yn hapus, a mae'r job di orffen. Ond mae e'n braf yn dydi, pan ydych chi'n teimlo bod chi wedi gorffen rhywbeth. Nawr wrth gwrs, ar y groes, fe ddwedodd Iesu, gorffennwyd. Achos fod ei waith o farw dros ein pechod ni wedi orffen. Cafodd ei atgyfodi i ddangos bod y gwaith hynny wedi gyflawni'n llwyddiannus a fod ei wedi concro marwolaeth. A nawr wedi gorffen y gwaith yna, mae'n mynd yn ôl at y tad i eistedd, a mae hwnna'n ddarlun neis. Mae'n eistedd ar yr orsedd, a mae'n eistedd achos mae'r gwaith yna wedi gorffen. Ac mae hynny'n achos i lawenhau.
A mae be mae wedi cyflawni fan hyn yn anhygoel. Mae'r rhwystyr yna oedd yn bod i chi a fi fedru dod at y tad wedi cael ei symud. Dyn ni'n gweld e'n amlwg iawn yn y darlun bod llen y deml wedi rwygo a nawr dyn ni'n medru dod at y fe yn dod yn rhwydd ato ni yn heiddiant Iesu. A nawr mae Iesu yn ddyn ac yn dduw yn y nefoedd. Mae Iesu yn esgyn at y tad, yn cadarnhau bod hyn oll wedi digwydd. Ac felly mae'r esgyniad yn arwydd o cael. Mae'n dangos yn glir bod yna rhywbeth wedi digwydd a bod rhywbeth wedi newid. Ac oherwydd hynny, mae'r ffarwel yma yn ffarwel gobeithiol. Mae'n obeithiol achos bod ni'n medru edrych yn ôl ar waith perffaith Iesu, gwaith oedd mor gyflawn bod wedi cael ei atgyfodi a wedyn esgyn yn ôl i'r nefoedd gyda'i dad. Mae'r pris wedi dalu. Mae'r wolaeth wedi goncro y ffordd at ddiw yn glir. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn sôn yn hir am hyn, ond na'i grybwyll hefyd, mae hefyd yn obeithiol achos mae'r angylion yn dweud wrth y disgyblion y bydd Iesu yn dod yn ôl. A dwi ddim yn mynd i sôn yn benodol am hynny heddiw, ond mae'r ffaith i fod e'n dod yn ôl rhyw ddydd i sefydlu ei deyrnas yn gyflawn mewn nef newydd a deiar newydd yn newyddion gobeithiol ynddo ei hun. Ond mae'n fwy gobeithiol eto. Achos mae'n obaith nid oherwydd rhywbeth sydd wedi digwydd, na'r dim ond oherwydd rhywbeth sydd yn mynd i ddigwydd, ond mae'n obaith real nawr. Yn Ioan 16, adnod 7, mae Iesu'n deud geiriau wrth ei ddisgyblion sy'n swnio chydig bach yn rhyfedd. Gwrandwch ar be mae'n deud wrth ei ddisgyblion wrth sôn am y ffaith i fod e'n mynd i farw. Credwch i fi, mae o fantais i chi mod i'n mynd i ffwrdd. Gwrandwch yna eto. Credwch i fi, mae o fantais i chi mod i'n mynd i ffwrdd. Os gwna i ddim mynd, fydd yr un sy'n sefyll gyda chi ddim yn dod. Ond pan a fi, bydda i yn ei anfon ato chi. Mae o fantais i chi mod i'n mynd. Ym mha ffordd mae'n gallu bod o fantais i'r disgyblion bod Iesu'n mynd. Wel, i ddechrau cychwyn, tra oedd Iesu ar ei ddeiar, roedd e mewn corff dynol, oedd e'n cael ei gyfyngu, oedd e mond yn medru bod mewn un lle ar unwaith. Ond nawr, trwy ei ysbryd y mae'n anfon ar ei ole, dyw e ddim yn cael ei ddal yn ôl gan gyfyngiadau corfforol. A mae'r ysbryd lan yn dod i fod gyda ni, ond ddim yn unig i fod gyda ni, ond i fod ynom ni. Dyw e ddim just gyda ni, mae yno ni. Mae'r addewid yn Ezekiel wedi dod yn wir. Fe ddwedodd y proffwyd, dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi. I wneud yn siŵr eich bod chi'n ifydd i mi ac yn gwneud beth sy'n iawn. Proffwydoliaeth. A wedyn ni yn y llythyr at y Corinthiaid, mae Paul yn deud, ydych chi ddim yn sylweddoli fod eich corff chi'n deml i'r ysbryd lan? Mae'r ysbryd yn byw yno chi. Mae wedi ei roi'n rhodd i chi gan Dduw. Dyna pam mae Iesu'n deud i fod e o fantes. Am i fod e yn anfon yr ysbryd lan ar ei ôl, a fel nath Rhys a Mari gyfeirio dros yr wythnosau diwetha wrth ein hanfon ni allan, dwi ddim jyst yn deud, o dyna chi, dyna'ch job chi, ffwrdd chi a pob lwc. Dim dyna be mae'n deud. Mae'n deud, ie, dyma'ch job chi, ond dwi'n dod gyda chi. Dwi'n dod yno chi. A mae hwnna'n rhywbeth gobeithiol iawn. Ond wrth gwrs mae hefyd yn beth heriol iawn. A dyna'r pwynt ola. Mae'n ffarwel heriol. Mae'n gorffen trwy roi job o waith iddyn nhw ac i ninne hefyd fel i bobl. Ac nid job o waith bach ydy, y gwaith ydy dweud amdana i wrth bawb. Yn Jerusalem a Judea,
yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Mae'n rhoi tasg anhygoel i'w ddilynwyr, i'r disgyblion cyntaf yma ac i ninne hefyd, i ddweud amdano wrth bawb, ac mae hynny'n heriol. A meddyliwch pa mor heriol oedd e'r disgyblion cynnar, mae'n heriol i ni. Ond dyn ni'n gweld hyd yn oed o'r darlleniad wnaethon ni, ond y gymaint oedden nhw ddim yn deall. Chi'n cofio eu cwestiwn nhw? Ai dyma'r adeg pan mae Israel yn mynd i ddod yn rhydd? Oedden nhw wedi bod efo Iesu am flynyddoedd, oedden nhw wedi weld ar ôl y fe atgyfodi, a doedden nhw dal ddim yn deall. Criw bach ohonyn nhw, heb lawer o addysg ffurfiol. Ond nhw sy'n yr ei cynta i gael y dasg o fynd ar neges yna i'r byd. Nawr ydych chi erioed, ydych chi'n gallu meddwl am adeg pan oeddech chi angen anfon neges bwysig i rywun? Neu oeddech chi angen i rywun wneud rhywbeth bwysig drostoch chi? A ydych chi'n meddwl, mae hwn yn bwysig. I bwy dwi'n mynd i ymddiried y gwaith yma. A dyn ni'n meddwl, dyn ni eisiau rhywun sy'n mynd i fod ar amser, dyn ni eisiau rhywun sydd ddim yn mynd i ddrysu pethau. Chi'n meddwl, bob math o bethau fel yna, mynd trwy'n meddwl, pwy ydy'r person gorau i fynd ar neges yna? A dyn ni'n meddwl am Iesu, a mae'n edrych ar ei ddisgyblion, oedd wedi rhedeg i ffwrdd, oedd wedi drysu, oedd ddim wedi deall, a mae'n rhoi'r job iddyn nhw. A'r cwestiwn dwi'n gofyn ydy, a fyddwn ni yn ymddiried rhywbeth felly i bobl fel fi? A pan dyn ni'n edrych o'n cwmpas ni, a dyn ni'n gweld pobl eraill yn yn eglwysi ni, efo gwendidau a ffeileddau, ydyn ni'n meddwl weithiau, arglwydd, doedd hwnna ddim yn gynllun da. Alla sydd ddim wedi ffindio rhywun gwell. Mae bobl yma, dwi yn mynd i ddrysu. Dwi'n mynd i wneud camgymeriadau. Dwi'n mynd i wneud llanast o bethau. Siawns bod yna rhywun gwell i fynd ar neges. Ond nid dyna nath Iesu. Nath roi'r gwaith yma i ddisgyblion am herffaith oedd ddim hyd yn oed yn deall natur i deyrnasau fel oedden ni'n gweld o'r cwestiwn yna. Ond mae cynllun Duw yn un da. Mae cynllun Duw yn un perffaith. Mae rhaid i fi gael, dwi wrth y modd yn cymryd dyfyniadau allan o'i cyd-destun a'i twistio nhw i siwtio beth dwi eisiau deud. So dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Dych chi'n gyfarwydd ar llyfr Tale of Two Cities, Charles Dickens. Be di'r lein bwysig? This was the best of times, this was the worst of times. A o'n i'n meddwl am, oedd y dyfyniad yn mynd rownd yn ymhenni, a dwi'n meddwl am gynllun Duw yn gweithio drwy bobl wan a ffeiledig fel hyn, a dwi'n meddwl, this was the worst of plans, this was the best of plans. Achos mewn gwirionedd, pwy well sydd yna i fynd â neges o obaith i fyd sy'n llawn o bobl efo gwendidau a ffeileddau na pobl sydd un fath â nhw. Na i ddeud na eto, pwy well sydd yna o fynd â neges o obaith i bobl sydd â gwendidau a ffeileddau na bobl sydd un fath â nhw. Pwy ydy'r person gorau i rhannu gobaith? Wel, rhywun oedd angen gobaith ac sydd wedi cael hyd iddo. Fel idodd D.T. Niles, evangelism is just one beggar telling another beggar where to find bread. Achos, wel, os dwi'n mynd â neges o obaith i rywun, ond rhywsut yn rhoi'r argraff mod i'n well na nhw, neu yn wahanol iddyn nhw, dyn nhw ddim yn meddwl bod o gobaith iddyn nhw wedyn, nag dyn? Ond os dwi'n mynd â neges at rywun a dweud, dwi'n un fath â chi. Ond ni'r un fath â chi. Wrth ymddiried y gwaith o rannu a dweud amdano ei hun i bobl gwan fel chi a fi sy'n gwybod am reality pa mor anodd mae bywyd yn medru bod,
mae Duw yn dangos i fod e'n deall yr rhai sydd ei angen e. Mae'n deall sut maen nhw angen clywed a gan bwy maen nhw angen clywed. I ddyn nôl i'r dyfyniad na nes I twistio, this was the best of plans. Dyma'r ffordd gorau i'w wneud e. A fwy na hynny hefyd, mae'n i'w wneud e'n hollol glir. Mae yn niw a nid yno ni y mae gobaith i'w gael. Y Paul yn deud yn ei ail lythyr at y Corinthiaid, pennod 4, dyma'r trysor y mae Duw wedi ei roi I ni. Mae'n cael ei gario gyno ni sy'n ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohonom ni. A mae hwnna'n rhywbeth I ni gofio trwy'r amser. Mae rhywbeth I ni gofio yn yr eglwys, mae rhywbeth I ni gofio yng Nghaersalem. Chymod, mae'n hyfryd clywed pobl yn deud pan maen nhw'n dod i'n plith ni, bod nhw'n teimlo bod nhw'n groeso, dim condemniad, mae'n hyfryd clywed hynny. Ond mae rhaid ni gofio, chymod, os fyddwch chi yn nghwmni yn hir iawn, fi ddim llawer o amser yn mynd heibio nes fyddai di wneud rhywbeth fyddwch chi ddim yn licio. Neu nes fyddai di'ch gadael chi lawr mewn rhyw ffordd. Achos dwi'n feidrol. A mae hynny'n medru digwydd mewn eglwys hefyd. Ond mi fedrwn ni ddeud yn sicr, os dyn ni yn wan, os dyn ni yn ffeiledig, os dyn ni yn gadael pobl lawr, dyn ni'n nabod un sydd ddim. Yr arglwydd ei hun. Y gwir obaith yw Iesu ei hun. Nid I bobl fel y cyfryw, ond mae'n gret bod ni'n cael rhan yn y gwaith, ond Iesu ei hun ydy'r gobaith hynny. A mae e'n ymddiried y gwaith hynny I bobl fel ni, ond wrth gwrs fel o'n i'n deud, nid ar yn pen yn hunain, ddim dwi'n swyr offa chi a gnewch eich gorau. Mae'n deud, bydd yr ysbryd lan yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth I chi I fedru gwneud y dasg yma. Ac wrth gwrs dros y blynyddoedd, mae hynny wedi digwydd. Pan ydych chi'n meddwl amdano fe, criw bach ohonyn nhw fan hyn, 12 ohonyn nhw, a wedyn ychydig o gannoedd o'i cwmpas nhw mewn rhyw backwards o wlad, mewn backwards o ran o'r byd. A mae'r byd I troi wyneb I weired. Mae eglwys Iesu Grist bron ym mhob man. Mae neges Iesu yn cyrraedd y byd cyfan. Mae wedi, chi'n gweld, cymryd pobl wan fel chi a fi, a wedi galluogi nhw trwy ei ysbryd I ddeud wrth bobl eraill am y gobaith yma. A dyna dyn ni'n gweld yn yr esgyniad. Y digwyddiad rhyfedd ond arbennig yma. Dyn ni'n gweld y ffarwel gwahanol yma. Y ffarwel sydd yn destun llawenydd ac addoli. Dyn ni'n gweld yn arwydd y cawl achos bod Iesu yn mynd nôl at y tad gyda'i waith wedi ei orffen yn llwyr. A hynny yn rhoi gobaith I ni. Gobaith am be mae wedi gyflawni, gobaith am yr hyn mae e'n addo, ond gobaith nawr. Achos I fod e'n dod ato ni ac yn addo anfon ei ysbryd I fyw yno ni. A wedyn, bod ni'n cael deud wrth bobl eraill amdano fe. Dewch I ni weddio. Arglwydd, dyn ni'n diolch I ti am yr hanes yma. Dyn ni'n diolch I ti am y gwirioneddau mawr amdana ni ac amdana ti sydd i'w glywed yn yr hanes yma. O arglwydd, helpa ni ryfeddu at dy fawredd di a dy allu di. Helpa ni ryfeddu arglwydd at dy ddoethineb di yn cynllunio yn y ffordd wnes di. I gyflawni ewyllus dy dad, I farw, I atgyfodi, mwyn agor y ffordd at dy dad. A wedyn ni esgyn yn ôl at y dad ac anfon dy ysbryd arglwydd I fyw yn ein plith ni. Arglwydd gadyn ni brofi hynny heddiw. Gadyn ni weld gwirionedd y gobaith yna sydd yn yr ysgyniad yn ein bywydau ni heddiw trwy brofi dy gwmni di gyda ni ac ynom ni trwy dy ysbryd lan.
Diolch Arglwydd yn bod ni'n cael yn atgoffa am bod ni'n dal i ddysgu. Diolch i ti Arglwydd dy fod ti'n un sydd yn dyfal barhau gyda rhai gwan fel ni. Dyn ni eisiau rhoi'r clod a'r gogoniant i gyd i ti, gan ddiolch Arglwydd am y popeth wyt ti. Yn enw Iesu. Amen. Gret, diolch yn fawr iawn. Neges arbennig a oedd e jyst yn, fel ti'n dweud, yn destun bod o'n rhyfedd a bod yna lot yn digwydd a bod chdi'n mynd siŵr iawn. Mae'n jyst yn neis gweld sut mae'n yn gyflawniad o bob dim ac yn cwblhau y gwaith i gyd. So da ni'n mynd i ymateb i'r neges yna trwy ganu am groes Iesu a trwy ganu am sut mae hwnna yn cynnig iachawdwriaeth i ni, sut mae o wedi rhwygo y llen yn y deml a'r rhwygo'r llen sy'n yna rhwng ni a Duw. So dowch i ni sefyll i ganu i ymateb i'r neges yna. Checio fo fi. Goen fy niw, gwrthod edigin. Holl bechod un a llyd y tad ar ysgwydd Iesu gwyn. Bryn gair fe aeth i'r prawf, trwy y gwawd ar loes. Ildion llwyr i lwybr Duw, dan goron draen a chroes. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy naid nawr, halleluia, clod a mawl i thenw di. Cenad nefoedd mab y tad, prynwr sy'n rhyddhau. Wnaeth gymod llwyr dros eogin, dan hoelion llym fy mai. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy naid nawr, halleluia, clod a mawl i thenw di. Does dim dyled mwy cafwyd saliad llawn yn y gwerth fawr o waed. Daeth o yslis Crist, dim condemniad mwy, rwyf yn rhydd i fyw. Drwy fy Iesu gwyw, concro'r pechod yw. Does dim dyled mwy, cafwyd taliad llawn yn y gwerth fawr waith. Daeth o yslis Crist, dim condemniad mwy, rwyf yn rhydd i fyw. Drwy fy Iesu gwyw, concro'r pechod yw.
Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy enau nawr, haleluia, clod a mawl i enw di. Does dim ein ar geg y bydd, o'r graig daeth craig yn fyw. Haleluia, molwn yw, gorchfag o'r angau yw. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy enau nawr, haleluia, glod a mawl i enw di. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy enau nawr, haleluia, clod a mawl i enw di. Ia, clod a mawl i enw di, arglwydd clod a mawl. Dyna'r oll, da ni'n medru rhoi clod a mawl. Da ni'n dod at ti fel ydyn ni, ond da ni jyst eisiau rhoi ein clod ni a'n mawl ni i ti. Dewch ni orffen trwy rhannu yr fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd y gyda ni oll, yr awr hon, hyd byth. Amen.